Makan. Ki, makan. Makan, Bang. Makan. Belum makan, Bang, aku. Oh, belum. Makan, Bang. Gokil. Sampai ngerangkak. Cantik banget. Wah. Sekali mau babu. Tutup babu. Pencarian tisu magic. Iya. Gokil. Jam berapa nih? 11.30. Jam 2 pas kita udah sampai puncak. Kita baru sampai di jalur lintas satwa. Mantap, mantap. Dut. Iya. Gokil. Kita mau lanjut lagi di sini. Sorry. Permisi. Permisi. Sampai pos 1. Pos 1. Gokil. Mantap. Mantap. Gokil. Goks bro. Pos 1 makan siang. Maksi. Makan siang. Makan. Ki, makan. Makan, Bang. Makan. Belum makan, Bang, aku. Oh, belum. Makan, Bang. Dut. Jal. Mas. Makan, Bang. Mantap. Mari kita makan. Nunggu yang satu lagi si Iqbal. Au kemana? Kita makan duluan. Let's go. Habis makan lanjut jalan lagi. Pos 2 OTW. OTW. Pos 1. Duh. Lanjut jalan lagi. Lah, lanjut lagi udah kayak naik pertama. Yuk, pos 2 yuk. Yuk, let's go. Goks. Tali no. Boleh lah. Tadi bayar di atas nanti. Mantap Ki. Yuk, itu. Bal, buset nggak kelihatan loh di bawah. Yuk, masya Allah cantiknya. Cakep banget. Asli cakep. Gokil kan? Tuh. Lagi tag video. Iya nih. Itu Gunung Merapi. Goks. Merapi dan samudra awannya. Gokil. Ya Mas ya. Parah. Kenikmatan Tuhan mana yang tidak engkau pengen rasakan, Dustakan. dustakan dan rasakan. Ah. Gokil. See you next time. Merapi. Lanjut jalan lagi. Puncak 4 jam lagi. Let's go. Kita hajar. Gokil. Sampai ngerangkak. Mantap Bal. Yuk. Ayo. Oh, dikit lagi. Akhirnya sampai juga pos 2. Buset. Parah. Pos 2. Pos 2. Nih rombongan Malaysia. Comenya. Kita lagi di pos 2, ketinggian 2412 mdpl. Ngeres 5 menit, dikit lagi habis itu cabut.
Let's go, lanjut jalan lagi. Pos 3, let's go. Kita menuju pos 3. Katanya sih dekat, katanya ya. Deket kok, 600 meter. Kayak 600 meter kalau ke warung deket ya tuh. Beli pulsa pakai Mio ya. aduh. Let's go jalan lagi. Mau lihat nggak pemandangan istirahat kita kali ini? Gokil banget. Nih. Ada tawon di atas tuh. Wah. Samudra awan, bro. Biasa Bal ya. Bal. Ampun Bang. Ampun, Bang. Mas. Mantap. Mas. Masya Allah. Masya Allah. Terima kasih ya Allah. Enggak ada Yang itu tuh, yang ada warna-warna. Itu trek yang akan kita lewati. Setelah ini kita lihat aja treknya kayak gimana. Abis ngelewatin yang berdebu-berdebu. Gokil. Gokil. Pos 3. Ini ke sana, Mas. Sip. Lepas kayak aja. Oke, ada rekomendasi. Ada jalannya. Kita ke lihat Merapi. Katanya ini mau menuju lihat Merapi. Kita lihat secantik apa. Wah. Masya Allah. Cantik banget. Wah, gokil. Keren banget. Masya Allah. Wah. Cakep banget. Mas, cakep banget, Mas. Wah. Parah. Keren banget. Ya. Parah ya? Banget. Wih. Itu apa tuh? Gokil, Mas. Keren banget, Boy. Merapi, Mas. Gila banget sih. Cakep banget, Boy. Masya Allah. Ini dia Merbabu. Terbalik. Merapi via Merbabu. Ini dia. Masya Allah, Merapi. Ini trek kita ke atas. Mau nyampe di Sabana 1. Sabana 1 2. 1 yang ujung. Nih. Let's go. Sunrise lagi. Sunset. Merapi emang top banget. Gokil. Lihat. Nah kayak begini nih curam. Lihat treknya, Bro. Dut. Bintang. Kanan. Bintang. Mas, bukan Mas. Dut. Mana Dut? Ini. Pos 4 Sabana 1. Kita lagi mencari rekan kita yang terpisah. Kita cuma berempat. 1 2 4. Bintang. Oh, di atas bintang. Itu di atas kali itu. Bintang. Gendut. Bintang. Woi. Ada. Nih. Mana? Nih, yang merah-merah nih. Alhamdulillah sampai kawanku. Mau dimasakin apa? Yuk, rebahan dulu yuk.
Awas ke ini. Di sini Ki, di sini. Cok, dingin cok. Akhirnya sampai juga ketemu sama. Oh, brother. Akhirnya nyampe tenda. Orang, wah gelap banget sumpah, gak bohong. Nah dulu, ini nggak kelihatan. Nah, weh udah pada duluan baik ini. Kita ditolongin oleh Chef Dangbing. No, buset. Orang nugget lu gitu cuy. Thank you. Ini udah merangkak ini dari pos 3. Parah. Sekarang kita mau makan-makan dulu sekalian prepare buat besok pagi summit. Kalau jadi. Oh, jadilah. Jadilah. Dah, mau makan dulu ya. Nah. Chef Endut namanya. Masak nugget sama kentang udah pada habis. Mantap ya. Mantap. Usyah. Sekarang kita mau prepare istirahat sekalian ngabisin makanannya. Habis itu besok kelanjutannya lihat aja besok kayak gimana. See you. Ayo Bang. Good night. Dadah. Oke, selamat pagi. Sekarang hari kedua kita di gunung. Sekarang kita mau sunrise. Jam berapa ini sekarang? Udah jam 6. Jam 5. Jam 5 tepat. Sekarang kita ada Reski, Bang Abror, Tang, siapa tuh? Danbing, sama Rijal. Kita akan naik ke puncak. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, yuk. Udah cukup tenaga, nggak bawa carrier. Let's go. Kita bisa sampai puncak tanpa ada kendala. Semangat, nggak usah buru-buru. Semoga diridhoi Allah Subhanahu Wa Taala. Perjalanan kita lancar, sehat selalu. Nggak ada yang pilek, nggak ada yang sakit, nggak ada yang jatuh. Al-Fatihah. Yuk. Lihat bro, pemandangannya bro. Gokil. Masya Allah. Pemandangan keren banget. Merapi cantik banget kalau pagi hari. Wah, gokil. Halo Merapi, cantik banget. Gokil. Tinggal sedikit lagi di sana. Kita harus melewati jalanan ini dulu. Mantap, mantap Jal. Let's go. Wow, mau Merapi no, sebelah kiri. Ayo dikit lagi. Ya Allah, punukan lagi. Ini penukan terakhir boy. Iya. Lagi minum-minum. Terus kan? Ambil mana Dan? Benar kiri. Bebas dah. Dikit lagi. Ayo. Akhirnya sampai juga di Sabana 1 alias pos 5. Box. Jadi tinggal sedikit lagi. Lanjut ke puncak lewatin Sabana 2. Ayo, ada yang nuntun. Enggak kayak kemarin. Oh. Kemarin tuh lama dia nonton. Oh iya. Weh, sumpah dah. Ya Allah, nanjak lagi. Gue baru juga adem nih. Bukan tentang siapa yang nyampe puncak duluan, bukan tentang siapa yang paling lambat sampai puncak, tapi yang paling selamat sampai tujuan. Ini sedap. Itu quotes apaan tadi ya? Bisa dari mulut gue itu. Wes.
Wah, di mana ini? Wah, sunrise. Gokil. Cantik banget kan? Lihat yang tadi. Nih, dilihat lagi yang paling cantiknya lagi. Wah, gokil. Tapi ini udah nyata sih, Ini keren. keren banget sih. Ini pesan buat yang belum ke Merbabu. Nyesel nggak sampai puncak. Harus cobain. Keren banget, terbayarkan serius. Gokil. Let's go. Halo Merapi, kamu kenapa ini? Kok tiba-tiba mengeluarkan sesuatu? Ayo sedikit lagi yuk. Let's go. Guys, Masya Allah. Tinggal dikit lagi perjuangannya. Itu sidang udah di depan. Dan ini pemandangannya. Gokil, Mas. Yang di sana tenda kita nih. Gokil, bro. Let's go, lanjut lagi. Peace. Lagi katanya puncak. Apa benar? Oh, apa benar itu puncak? Hah? Wah, apa benar di atas puncak? Wah, aduh, wah, sampai bro. Gokil. Wih, Dang, wih, aduh, Rijal, napasnya kuat banget ya. Selamat, sukses kali kita. Anjay, gokil. Katanya kalau masukin uang koin ini ke situ tuh, Iya. Dapat jodoh. apa yang dikabulkan teringinkan. Iya. Tapi nggak tahu juga. Kita coba ya, Mas. Mantap. Angker remisi. Habis selesai foto-foto. Gokil. Kata-kata dong. Kata-kata. Maijah makan bakwan. Apa tuh? Sini dong, kawan-kawan. Maijah makan bakwan. Apa tuh? Enjoy lah kawan. Asik. Maija makan sate. Apa tuh? Masa nggak sampai? Ada. Maijah makan sate. Apa tuh? Mari kita nyari. Ada. Bayu makan nasi kremes. Apa tuh? Kakiku lemas. Maijah makan sushi. Apa tuh? Yang di tenda ngapain sih? Cuak. Goks itu adalah dia pantun-pantun gak jelas. Dan yang paling males kalau udah di sini apa? Turunnya. Benar nggak? Benar ya. Nyantai-nyantai dulu. Snacknya yuk. Ngopi-ngopi. Oke coy, sampai juga di tenda. Sayangan. Masak-masak. Sampai di tenda. Oh iya. Oke, kita habis bongkar-bongkar tenda, habis makan juga. Udah ready untuk turun. Ready. Dengan sisa-sisa tenaga. Mantap. Lagi packing. Sebentar lagi turun. Jam 10:30 kita turun. Kita lihat sampai di bawah jam berapa. Oke. Peace. Untuk Merbabu, terima kasih atas semua View yang dikasih selama 2 hari. Betul. Alhamdulillah kita tidak ada terkendala apa-apa. Cuma angin. Cuma angin aja benar. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah. Gini lu ya. Oke, lanjut turun. Oke, akhirnya sampai juga di base camp tempat awal kita datang. Mantap. Weh, Dang.
Baiklah, kita sampai jam misa sih. Kita 2 rombongan, yang ini setengah 1, aku jam 1, ini lebih 20 menit. Mantap. Oke, segitu aja vlog di Gunung Merbabu. Untuk selanjutnya, next komen aja. Jangan lupa like, subscribe, share. See you.